Good eh. Sa basurahan ra. Diyan lang anay sa may pungkuan. Hinay lang kung kakaon. Mamit ang burger. May ano ra. You're Hindi welcome, magpula sa kids. plastic para may Enjoy kaptan. eating. Hindi ano magpula sa plastic para may kaptan. Bye. Namit? Ti, ang baliwat pi. Salamat, Auntie Inday. Sa manamit nga burger. Na may hotdog. Kag sito. Okay. Hello na. Happy birthday. Thank you so much sa pamahaw. God bless you more. God bless you more.